Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Sapi tele ocol. Oh, iyâ. Ada, ada mau kirim. Kita tahu kalau kedai jadi kita nyaman, bukan, anu. Ada kanan kiri. Sè nyawanya dua, ada kanan kiri, wè otak. Padâ. Kita neng tuwa kan sama ada kan di sekanan. Udah di sekacè. Mon di YouTube ro tang ajâ. Game. Lo. Hiburan cerah. Hiburan cerah, biar mau nih. Ada apa? Ini lucu di kanan. Yang kiri ada yang. Ta' tao, ta' nyebbhut nomor di atas. Segera dong. Mari ocol, Gel. Hah? Mari ocol. Belum berapa, Bang?